What's your name? America. You begin. You begin. Pasway may hayam. Artinya dia senang. Dengerin dong. Kenapa? Dia senang sama dia pengen belajar lagu-lagu dangdut. Kan itu. Bisa ngomong? Enggak. Tidak. Michael Jackson. Ngomong aja Indonesia dari tadi. You feel like such a fool. You let her walk away. And we just don't feel the same. Gotta bring it on. Gotta bring it on. Blame it on the rain. Blame it on the sun. Don't put the blame on you. Blame it on the rain. Belum tahu siapa kita dia. I'll still be there with you. But you just don't feel the same. Gotta blame it on something. Gotta blame it on something. Blame it on the rain that was falling. Blame it on the stars that shine tonight. Whatever you do, don't put the blame on. You can blame it on the rain. Makanannya badak. And the rain don't care. You got to blame it on something. Blame it on the rain. Blame it on something. Whatever you do, don't put the blame on you. Blame it on Orang-orang dari mana ini? Kenapa? Kenalkan, ini dia Michael Jackson. Michael Jackson. Nggak cocok. Bukan orang-orang yang sawah. Ini Oh, dia. Michael Jackson? Michael Jackson. Michael Jackson 2 kilo berikut tulang. Thank you. Come here. Ya. Saya mau menerjemahkan apa ngomongnya dia. Iya. Coba. Coba. You are nice at Haimana High School. Itu Apa artinya itu? itu artinya Iya. orang-orang Indonesia kok kecil-kecil banget ya. Oh, artinya orang Indonesia masih ada yang kecil-kecil banget. Bang dikatain bang. Kok kayak begini nih orang Indonesia. Jangan mabuk, mah. You are Indonesian? Yes. Tuh, artinya tuh giginya coba dia pengen lihat giginya. Yang ngerti kan saya. Oh, jadi artinya pengen lihat gigi si Mamat. Oh. Saya. You are Indonesian? Yes. Uh, I'm in Indonesia. Mat os hari pada. Apa itu? Dia artinya suka sama kamu. What's your name? What's your name? America.
Ayo berbagi. Ayo berbagi. Pas hoai mai hai. Artinya dia senang. Dengerin dong. Kenapa? Dia senang sama dia pengen belajar lagu-lagu dangdut. Kan itu. Bisa ngomong. Enggak. Tidak. Michael Jackson. Ngomong aja Indonesia dari tadi. Tidak. Saya senang dengan orang Indonesia, orangnya semua sopan-sopan. Ngerti nggak tuh? Saya senang dari Amerika dengan lagu dangdut Indonesia. Tuh, dia senang sama lagu dangdut. Oh, senang lagu dangdut, Kal? Hah? Senang lagu dangdut, Kal? Bilangnya jangan dikol doang itu. Bang Nirin, untung aja dia orang Amerika. Kalau dia orang Indonesia model gini, hancur negara kita. Thank you. Siapa nama? Namanya dia nanya namanya siapa? Miss and Miss Anna. You Michael Jackson? apa? Michael Jackson? Apa? Michael Jackson! Michael Jackson dong. Ayo nyanyi dulu, ayo. Ini dangdut. Ini dangdut. Iya. Ini. Ada setan, ada setan. Baik. Yes. Thank you. You boleh pantun. Kau keranjang, tukang godain anak orang. Thank you. Emang betul, aku yang ikan, kantong kosong. Anak punya cukong, ada ada setan di hatimu. Ayo, terus. Mata ngeranjang, tukang godain anak orang. Indonesia saya tidak mati. Oh, yes, man. Yo. What? You name at your birthday. Okay, thank you. Your name? Juga ada yang luar biasa sayang. Susu ranakan, susu kais godain orang. Kalau dikasih hati, minta yang lain lagi. Banyak janji, tetapi banyak bohongnya. Emang dasar setan, bikin heran di punggung. Dia hilang. Ada setan di hatimu. Setan belang, mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul yang ikan, kantong kosong. Ngakunya cukong, padahal bohong. Ada setan di hatimu. Thank you. Sukses. Siapa nama? Endang. Bagus sekali. Endang. Hah? Endang. Orang Amerika nggak bisa sebut endang. Itu. Gue bilang udah apa dari tadi dia bisa bahasa Indonesia. Halo, Michael. Halo, Sok, ha? Kapan sampai di Indonesia? Habis maghrib. Oke. Saya senang sekali dengan ini. Lalu ini binatang apa ini?
Yun? Bon Jovi. Bon Jovi. Bon Jovi. You orang Indonesian? Yes. Bon Jovi lontong sayur. Michael, ini suara yang ini, belum yang ini. bagus. Ah,